Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Chi'n barod am stori? Wel, heddi dwi am ddarllen Cyw yn yr ysbyty. Helo! Dyma Triog, ci bach annwyl sy'n llawn cyffro. Mae Triog yn yr ysbyty, ond mae'n hapus iawn yno. Tair coes sy gan Triog, a heddiw yn yr ysbyty mae'n cael olwynion newydd, rhai chwim i'w helpu. Mae Cyw a'r criw wedi dod i weld ei ffrind bach, i wneud yn siŵr ei fod yn hapus ac yn iach. Dwi'n hapus dros ben, meddai Triog yn llon. Dwi wedi gwneud ffrindiau newydd sbon. Dewi'r deinosor dewr yw hwn, meddai Triog. Wel, erbyn hyn, gwenodd Dewi. Dwi'n ddeinosor diog. Chwarddodd pawb. Roedd Dewi ar ei fagle, yn barod i fynd adre, wedi pacio ei fagiau. Pedr y pengwin oedd yn y gwely nesaf. Wrth bysgota un diwrnod, roedd wedi cael anaf. Roedd ganddo blastar ar ei ben ers hynny. Pen gwyn go iawn, meddai Pedr gan wenu. Wedi sgwrsio am dipyn, ymlaen â nhw i weld y claf nesa, Gwen y gwdi hw. Mae fy adain i'n brifo, a dwi'n gysglyd dros ben. Ond mae gwely yn brafiach na choeden bren. O'r gwely nesa, daeth sŵn rhyfeddol. Roedd gan Bobi'r Broga boen yn ei fol. Be sy'n bod, Bobi? holodd Triog yn boenus. Gormod o falwod i ginio, yn anffodus. Erbyn hyn, roedd Triog wedi blino. Roedd cerdded am hir heb olwynion yn brifo. Awn i'r ystafell orffwys, meddai Cyw. Ac i ffwrdd â nhw i ystafell lawn lliw. Dyma le arbennig i orffwys a chware, meddai Triog yn hapus wrth ei ffrindiau. Roedd Bolgi a Jangle yn peintio llun, a Deryn a Plwmp gyda phêl yr un. Roedd Llew yn darllen, a Cyw yn dawnsio, pan glywodd Triog sŵn rhywun yn cnocio. Agorodd y drws, ac yno'n disgleirio, rodd olwynion newydd i Triog gael gwibio. Hwrê! bloeddiodd pawb. Olwynion campus! Roedd Triog yn chwerthin ac yn gwenu'n hapus. Ffarweliodd Triog a'i ffrindiau newydd, wrth i bawb ddweud brysia wella wrth ei gilydd. Ac wrth i Triog, Cyw a'r gweddill fynd mas, gwaeddodd Triog, Hei, beth am ras? Tan y tro nesa, hwyl fawr bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.